Igama elihle, igama likaJesu Kristu, igama lomthandazo, igama lokunqoba. Namhlanje sizabala incwadi yokuqala kaJohane, 1 John chapter 1 verse 9. Sizaqala kuvesi 8 lo 9 bese sithandaza. IBhayibhili lithi uba sisithi kasilasono siyazikhohlisa leqiniso kalikho kithi. Uma sivuma izono zethu, uthembekile yena, ulungile futhi, ngakho uzasithethelela izono zethu, asihlambulule kukho konke ukungalungi. Siyabonga uNkulunkulu izwi lakhe. Namhlanje sifuna ukuthandaza, sithandazela ilizwe lethu leZimbabwe. Sithandazela ukuthi uNkulunkulu yena olungileyo, uNkulunkulu yena olesineke asithethelele isono sethu. Siyavuma ukuthi silezono, siyavuma ukuthi uNkulunkulu asilakulunga ngaphakathina kwethu njengabantu beZimbabwe, njengelizwe leZimbabwe. Asithandazenini. Nkulunkulu wena omuhle, Nkulunkulu wena othembekileyo. Namhlanje siyabuya phambi kwakho Nkosi yamakhosi. Siyavuma ukuthi silesono. Silesono njengabantwana bakho beZimbabwe ngegama likaJesu. Silesono njengabakhokheli bakho eZimbabwe. Silesono Nkosi yami njengelizwe lakho leZimbabwe. Namhlanje Nkosi yamakhosi siyaguqa sixolisa Nkulunkulu wami, siphenduka ukuthi sixolele izono zethu. Nkulunkulu silesono sokuthanda lokukhonza izithombe, kukhonza abanye othixo. Sixolele Nkosi yamakhosi. Silesono Nkosi yami yokuhwaba, yokuthanda izinto ukwedlula wena, ukuphakamisa Nkulunkulu wami izinto zomhlaba. Siyehluleke ukuthanda wena ngenhliziyo zethu zonke. Sixolele Nkosi yamakhosi. Nkulunkulu wami namhlanje siyaphenduka. Sithi njengabantu beZimbabwe njengebandla lakho i-body of Christ amabandla eZimbabwe Nkulunkulu wami sixolele. Nkulunkulu wami sixolele asithandazelanga ilizwe lethu. Sixolele Nkosi yami, silele njengebandla lakho. Sifuna nje okwamabandla ethu, asifuni ukuthandazela ilizwe. Sixolele Nkulunkulu wami. Njalo sikhangele ukuthi kuyini esingakuthola, sikhangele njengabafundisi ukuthi kuyini esingakuthola ebandleni. Sixolele Nkulunkulu wami, siyaphenduka. Nkulunkulu wami siyaphenduka ukuthi sithethe ilizwe lakho leZimbabwe, sabona ngani yilizwe lethu, sabona ngani singayenza yonke into esiyifunayo. Lesono uNkulunkulu sasivuma, sasithanda, sasibhabhula, sasinanzelela ukuthi siyasifuna. Namhlanje siyakhuluma Nkosi yamakhosi ngemilomo yethu, siyaphenduka sithi Jesu Kristu, namhlanje ilizwe leZimbabwe liyaphenduka. Asifuni isono Nkulunkulu wami, isono Nkosi yami senhliziyo elukhuni, isono senhliziyo eqinileyo siyazivuma Nkosi yamakhosi. SeNkulunkulu wami namhlanje siyaxolisa, sibuya phambi kwakho silesono Nkulunkulu wami, kuthemba umuntu, kuthemba ukuthi umuntu ngiyozasihlenga, ukuthi umunye ngiyozasikhulula. Sakhohlwa ukuthi igazi lakho Nkulunkulu yilo elikhululayo, yilo elamandla lokukhulula. Indlela zakho yizo futhi ezinhle zonke isikhathi. Sixolele ukuthi sithembe umuntu, sithembe uhulumende, sithembe amabandla, singathembi wena. Namhlanje ekuseni sifuna ukuyehla Nkosi yami ukuthi kube ngokuphakamayo elizweni lethu leZimbabwe. Sixolele njengemuli ukuthi asibone Nkosi yami ukuthi siyasona, asibone Nkosi yami ukuthi sesikhatshana lenhliziyo yakho. Sixolele Nkosi yamakhosi. Sixolele Nkulunkulu wami ukuthi asikhulise abantwana ngendlela eyiyo, sikhulise abantwana ukuthi benze intando yabo, asibafundisi Nkosi yami indlela zakho. Sixolele Nkosi yamakhosi, siyavuma ukuthi siwonile, siyavuma Nkosi yami ukuthi lathi njengabantwana beZimbabwe siwonile. Nkulunkulu wami sigcwele ukusola, sigcwele ukukhonona, siyakhonona ngelizwe, siyakhonona ngabakhokheli, siyakhonona ngabantwana osiphe bona. Nkulunkulu sixolele, ukhuphe umoya wokukhonona, ukhuphe umoya wokusola, ukhuphe umoya wokuchothoza ngegama likaJesu. Nkosi Jesu, siyabuya phambi kobuso bakho Nkosi yami. Sifundise ukuthandaza, sifundise ukubuya sidinge ubuso bakho. Sixolele ukuthi sidinga isandla sakho, sidinga Nkosi yami ongasipha khona, sidinga inhliziyo yakho. Sixolele njengabantu beZimbabwe, sixolele Nkosi yami amaKristu. Ngoba Nkulunkulu, ilizwi ligcwele amaKhristu, kodwa ilizwi alikhanyi ukuthi kuloNkulunkulu. Nkulunkulu wami, asisukumanga sathatha indawo zethu njengamaKhristu. Sixolele Jesu Khristu, siyaxolisa. Siyaxolisa njengebandla, siyaxolisa njengabantu bakho, abantu bakho Nkulunkulu wami. Namhlanje ekuseni Nkulunkulu sikhuluma igazi lakho elizweni leZimbabwe, igazi eligezisayo, igazi elikhululayo. Sikhulule Nkulunkulu wami ezonweni zethu, sikhulule Nkosi yami ebulimeni bethu, sikhulule lapha Nkulunkulu wami esingezwa khona, esiziphakamisa khona. Siyathandaza ngegama lakho elingcwele, ngegama likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen.